Okay, that starts the recording, and once I do that, everything changes. เราเริ่มบันทึกนะคะเมื่อเริ่มบันทึกทุกอย่างก็จะเปลี่ยนทันที Now, the body I have starts to go into the trance state we call sleep, meaning it gets on automatic, just like you put your body in every night when you go to sleep. But I stay conscious and then I go out and guide people. เมื่อเราเริ่มเจอนี่กันนะคะร่างกายของสกอตจะถูกทำให้อยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance หรือภาวะที่เราเหมือนกับเราหลับตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าสกอตก็คือจะรู้ตัวตลอดเวลาเพื่อนำพาเราออกเจอนี่ So, when you close your eyes, you're stopping the incoming information from Earth, from the atmosphere of Earth, from reaching your brain, and that part of the brain is turned off. เมื่อเราหลับตานะคะเราตัดสัญญาณจากภายนอกทั้งหมดนะคะรบกวนเพื่อไม่ให้เข้ามาทำงานให้เราเห็นสิ่งต่างๆแล้วไม่ให้สมองทำงาน Which means that when you turn off the physical eyes, which are very limited, then the ability for you to see as this spherical being, the Atma, hovering above that body near the ceiling, opens up, awakens. หมายความว่าเวลาที่เราหลับตานะคะซึ่งตาของเรามีความสามารถในการเห็นสิ่งต่างๆได้ในขีดจำกัดเราหลับตาเพื่อให้ตัวตนของเราคือคอย energy ของเราทำงานได้ตื่นขึ้นมา Of course, people on Earth don't realize this because they think imagination, their ability to look into the universe, comes from their brain. It doesn't. คนบนโลกไม่รู้นะคะคิดว่าการจินตนาการหรือการคิดมาจากสมองซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ The brain is an organ that is not designed to imagine. It doesn't do that. สมองเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งนะคะไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้ในการจินตนาการ They have that completely backwards and wrong on Earth. คนบนโลกเข้าใจผิดกันทั้งหมด This is why they don't cure anything. Psychiatrists, psychologists, they give people drugs to placate symptoms, but they really don't cure anything. ดังนั้นคนบนโลกของเราเลยไม่ได้รับการรักษาหรือรักษาอะไรไม่หายนะคะไม่ว่าจะใช้ยาใช้อะไรเนี่ยมันไม่ได้ช่วยรักษาอะไร Because they're addressing this as chemical imbalance in the brain or something else. This is not what it is. บางคนบอกว่าเคมีในสมองไม่เท่ากันนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่สาเหตุจากตรงนั้น On other worlds where human beings also live, they're far more advanced genetically and in their awareness than people on Earth. คนบนโลกอื่นดาวอื่นนะคะเขาก็วิวัฒน์จากคนบนโลกมากๆนะคะเขารู้อะไรมากกว่าคนบนโลก What people have been talking about, which is termed disclosure, meaning telling the truth to people from governments around the world that they know extraterrestrials are coming to this planet. That has been begun in the United States this last year. ที่เราเรียกกันว่า disclosure นะคะที่บอกว่ามีต่างดาวต่างมิติเข้ามายังโลกของเราตอนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะที่อเมริกาเมื่อต้นปีนี้ They don't just come out on 5 o'clock news and have a president announce this from the pulpit in Washington, D.C. They don't do it that way. มันไม่ได้ออกมาประกาศเหมือนกับว่าช่วงเวลา5 โมงเย็นประธานาธิบดีจะออกมาพูดให้ประชาชนฟังนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้น It's been more than 70 years. They've spent trillions keeping the lid or keeping secret their awareness, certain people, their awareness of life from other worlds more advanced than us coming to this planet. พวกเขาปกปิดความจริงว่ามีต่างดาวต่างมิตินะคะที่มายังโลกของเรามา70 ปีแล้วโดยใช้เงินเป็นพันล้านเพื่อจะปกปิดเรื่องต่างๆเหล่านี้ It's not just that they're more advanced intellectually, spiritually, morally, in every way, genetically as well. It's also that they happen to be much more, how do I say this, much older. They have much longer lifespans than people on Earth. อย่างของฝ่ายต่างดาวนะคะพวกเขาล้ำกว่าพวกเราไปทุกด้านนะคะไม่ว่าเป็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะเรื่องของจิตวิญญาณต่างๆและพวกเขาก็มีอายุมากกว่าคนบนโลกมาก Many human races from other worlds that come here in ships are also able to get out of their bodies all the time, have since birth. This is not a problem for them. คนบนดาวอื่นนะคะเขาสามารถมายังโลกของเราได้หรือไปที่ต่างๆได้โดยใช้ยานบินนะคะหรือว่าสามารถใช้แอดมาเดินทางไปไหนได้ตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นเรื่องง่าย Secondary implants and what they are, where they're located, and what the primary implant is, we will get into on this journey. secondary implant นะคะว่ามันคืออะไรนะคะมันทำหน้าที่อะไรและตัว primary implant ก็คือทำอะไรบ้างนะคะเราจะมาทำกันในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ First of all, an implant is not a little electronic chip under the skin or the back of the neck or in the brain.
เริ่มจากนะคะทำความเข้าใจกันก่อนว่าตัว implant เนี่ยไม่ได้ฝังอยู่ใต้ผิวหนังในสมองอยู่ในคอนะคะ Those implants put in some people by classified people after World War II were put in people and tested on the public without their awareness in order to try to undo what was done to them, to the classified people. implant ที่ถูกฝังไว้ในร่างกายของคนเนี่ยนะคะถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็เกิดจากการทดลองเพื่อแก้ปัญหาในตอนที่มีคนบนโลกถูกจับตัวไปในกลุ่มของ classify นะคะโดยที่มาทำทดลองกับคนทั่วๆไปโดยที่พวกเขาไม่รู้เรื่อง That kind of thing was stopped 25 years or more ago now. แต่การลักพาตัวไปนอกโลกเนี่ยนะคะมันถูกจบไปแล้วเมื่อ 25 ปีก่อนแล้ว There are no little gray aliens abducting people anymore, and there haven't been for 25 years, even longer. ตอนนี้เราไม่มีเกรย์หรือเอเลี่ยนต่างๆนะคะที่เอาคนไปทดลองอีกแล้วมากกว่า 25 ปีแล้ว And there are no reptilians in bases underground. They're all gone. แล้วก็ไม่มีเรปทิเลียนที่อยู่ในใต้ดินอีกแล้วนะคะพวกเขาถูกเอาออกไปแล้ว Because people in the UFO and disclosure and extraterrestrial communities on Earth, as small in number as they are, don't have direct experience. They still think this stuff is going on. It isn't. เพราะในกลุ่มของ UFO หรือกลุ่มของต่างดาวต่างมิติของคนบนโลกเนี่ยนะคะพวกเขาไม่รู้ว่าเรปทิเลียนต่างๆเหล่านี้ถูกเอาออกไปจากโลกแล้ว It's important for you to know this because this has become a telepathic conversation and communication. It's not psychic. อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นที่คุณพิญญาดาจะต้องรู้นะคะเป็นการสื่อสารกันทางตรงนะคะ It's a pure form of communication and the omnipresent energy, the one power that is everywhere out in space, that little galaxies float in the atmosphere of Earth. It's really what is supporting all life that people have long since been made to forget about it. เป็นการสื่อสารทางตรงโดยผ่านกับสนามพลังงานของฮิวที่อยู่ในทุกที่ที่มีกาแล็กซี่ลอยอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็ส่งผ่านมายังที่ต่างๆซึ่งคนบนโลกเราเนี่ยลืมไปนานมาแล้ว People on Earth make decisions. This is the political leaders and religious leaders as well. They make decisions based on subconsciously influenced fear. คนบนโลกนะคะไม่ว่าเป็นผู้นำรัฐบาลผู้นำศาสนาหรือคนบนโลกเนี่ยต่างตัดสินใจหรือทำอะไรกันด้วยจิตใต้สำนึกของความกลัวที่มีความกลัว Fear is artificially created and implanted in people before they were born. It isn't a real human emotion. ความกลัวนะคะถูกฝังเอาไว้ที่จิตใต้สำนึกในสนามพลังงานจิตใต้สำนึกตั้งแต่เรามาเกิดกันบนโลกใบนี้นานแล้วนะคะ There isn't anybody alive on Earth that can actually remove secondary implants. It is not done within the atmosphere of the planet. ไม่มีคนบนโลกคนไหนที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ที่สามารถจะเอาถอด implant ออกได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถทำได้ในโลกใบนี้ The reason for this is simple. Earth's atmosphere has recorded in the atmosphere every negative thing done by people, to plants, to animals, since people were being brought to this world for 65 million years, since the big dinosaurs were made extinct. เหตุที่เอา implant ออกไม่ได้บนโลกใบนี้เพราะว่าสิ่งที่คนทำกันคนฆ่าสัตว์หรือทำลายพืชธรรมชาติอะไรต่างๆทุกอย่างถูกบันทึกเอาไว้ในสนามพลังงานโลกตั้งแต่ตอนสมัยที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เมื่อ65 ล้านปีก่อน Because of fear, people don't remember and terrified to remember their own past. I mean a past that's predominantly not on Earth. เพราะด้วยความกลัวนะคะคนเราเลยจะจำอดีตไม่ได้อดีตที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่อดีตเฉพาะบนดาวโลกใบนี้ This one lifetime you're experiencing on this planet is one of billions you've had. Most of them were out on other worlds and other galaxies in higher dimensions. ในชีวิตนี้ของเราบนโลกใบนี้ชีวิตเดียวนะคะเป็นเพียงชีวิตหนึ่งในพันล้านชีวิตที่เรามีมากันที่ดาวอื่นนอกโลกหรือมิติอื่น There are two areas that need to be awakened in people on Earth for them to survive what's coming. ๆมีอยู่2 เรื่องนะคะที่คนบนโลกจะต้องรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราอยู่รอดกันต่อ Their history, their own history in this solar system going back many, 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 many millions of years. ก็คือประวัติศาสตร์ของพวกกาแล็กซีของเรานะคะย้อนกลับไปหลายๆปีนะคะหลายปีขึ้นไปเลย And their history, the Galactic Alliance history, their history in the multidimensional creation. แล้วก็ประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกนะคะแล้วก็ประวัติศาสตร์ของการสร้างสรรค์ในทุกมิติ The Say Raise Agenda book
that is published worldwide is a doorway to help people know what's going on out in space and the greater God amongst the greater number of beings now. หนังสือ The Series นะคะจะเป็นหนังสือที่ช่วยให้ทุกคนบนโลกเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะในอวกาศและกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะคะต่อไปในการจากการสร้างสรรค์ The Parallel Time Trilogy, the three books, The Emerald Doorway, Guardians of the Ancient One, and Journey to the Center of the Universe, are about what has taken place with extraterrestrials, including you, going back in galactic alliance and interdimensional history. ส่วนหนังสือ3เล่มจบนะคะก็คือหนังสือ The Emerald Doorway Guardians of the Ancient One Journey to the Center of the Universe เป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กาแล็กติกซึ่งมีเราเกี่ยวข้องด้วยนะคะแล้วก็พูดไปถึงหลายมิติเลย In case you don't know this yet, if you don't read English, can't read the book, Journey to the Center of the Universe is not about a journey to the center of the physical universe. ถ้าหากว่าเราอาจจะใครที่ยังฟังภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะหนังสือ Journey to the Center of the Universe ไม่ได้เป็นหมายถึงว่าจุดศูนย์กลางจักรวาลของเรา It's about a journey to the center of the source or prime creator, many dimensions above what people on earth call the void. แต่หมายถึงการเดินทางกลับไปยังพระผู้สร้างนะคะที่อยู่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไป Yes, this is part of secondary implant removal. You need to be aware of this. This is telepathic, which means you will never forget it. เรื่องต่างๆที่พูดให้ฟังนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการที่ให้เรารู้ให้จิตสำนึกให้เรารู้นะคะในการเอา implant เพื่อมีส่วนกับช่วยในการเอา implant ออก The hue, taken from the first half of the word human hidden in plain sight, is an omnipresent power, a single intelligent power that is existence through all the multidimensional levels of creation. ฮิวเป็นคำที่ซ่อนอยู่นะคะเป็นเสียงแรกของการสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่ในคำว่า human เป็นเสียงที่ใช้สร้างสรรค์ในทุกมิติเลยนะคะ It is not patented or possessed or owned or it cannot be controlled by any organization, religious or political, on planet Earth. It did not get invented on this planet. ฮิวเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีใครถือลิขสิทธิ์อะไรได้นะคะเพราะว่าไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากโลกใบนี้ It'd be like trying to take your physical hand out in the black area of space that appears black to you and grabbing onto it and seeing if there's anything in your hand. มันเหมือนกับว่าเรายื่นมือของเราไปในอวกาศและพยายามจับความดำที่เราเห็นเป็นความดำมืดมาอยู่ในมือของเราลองหงายมือดูเราไม่มีอะไรอยู่ในมือเราจับอะไรไม่ได้เลย You as an Atma, the spherical being you are, is comprised of exactly the same energy as the source or prime creator, or what people call the supreme being, identical. ตัวตนที่แท้จริงของเราก็คืออัตมานะคะเป็นพลังงานเป็นพลังงานทรงกลมลักษณะทุกอย่างเหมือนพระผู้สร้างทุกประการเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้าง As the awakened Atma, the spherical being, not your body and brain of this one lifetime, you are capable of understanding, comprehending this, and traveling throughout it. อัตมาที่ตื่นรู้แล้วเนี่ยนะคะจะมีการรู้ตรงนี้นะคะคือรู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเราสามารถจะเดินทางไปได้ในทุกที่ทุกมิติ Of course, if you're born on Earth with little or no former memory intact, like everybody on Earth is, then something has to intervene in your life or you have to cross paths with something that will help you remember how to see into the multiverse. เป็นเพราะเราเติบโตกันมาบนโลกใบนี้นะคะโดยที่เราจำอะไรกันไม่ได้ซึ่งคนบนโลกส่วนใหญ่ก็จำไม่ได้การที่เราจะจำได้นะคะเราจะต้องได้ไปเจอกับใครก่อนนะคะหมายถึงได้เชื่อมต่อกับอะไรก่อนแล้วถึงจะนำเรากลับไปสู่การตื่นรู้และจำได้ I do not remove secondary or primary implants personally. สกอตเองโดยส่วนตัวแล้วไม่ได้เป็นคนเอา implant ออกนะคะไม่ว่าจะเป็น second หรือ primary implant. This body that I was stuffed in without my will when it was 3 also grew up on this planet. ร่างกายของสกอตนี้นะคะก็คือว่าถูกมาบังคับให้มารันร่างกายนี้ตอนอายุ3 ขวบนะคะแล้วก็เติบโตมาเหมือนกับคนบนโลกทั่วไป My relationships co-creatively, spiritually, technically, with beings, vast numbers of beings from other worlds, developed over this entire lifetime and many other lifetimes as well. ในความสัมพันธ์ของสกอตกับbeing ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ของเรื่องของเทคโนโลยีหรือความรู้ด้านต่างๆเนี่ยนะคะได้มีการพัฒนาแล้วก็เรียนรู้กันมาเป็นเกือบทั้งชีวิตของสกอต
We go out in space to do this process of secondary implant removal because in space, that area appears black in a Hubble telescope image is not black to you, the Atma, when we're out there. ในการเอา implant ออกนะคะเราจะออกไปเราจะออกไปทำในอวกาศนะคะในที่ที่เราเห็นเป็นความดำมืดเรื่องวางนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ดำมืดเลย In fact, it is a white golden light of energy everywhere that little galaxies float in. จริงๆแล้วเป็นแสงสีขาวทองนะคะอยู่เต็มไปทุกที่เลยแล้วก็มีกาแล็กซี่เล็กๆลอยอยู่ในนี้ This is something that you understood very well a long time ago. นี่คือสิ่งที่คุณปิญญาเองก็เคยรู้มาแล้วเมื่อนานมาแล้ว So you ask yourself, how did you get on Earth with no memory? ต้องถามตัวเองนะคะว่าเรามาเกิดบนโลกโดยที่ไม่มีความทรงจำอะไรเลยได้ไง More importantly, how old are you? ที่สำคัญก็คืออายุเท่าไหร่แล้วคะ I'm not referring to your physical body age. ไม่ได้หมายถึงอายุของร่างกายนี้ You are an Atma. Planets and moons and suns and stars are round because they're made in the image of their creators or creator, if that you like better. คุณพิญญดาเองก็คือแอดมานะคะลักษณะกลมเหมือนกับดวงดาวดวงจันทร์หรือดาวต่างๆพระอาทิตย์ต่างๆนะคะเพื่อเป็นการสร้างจากสัญลักษณ์ของพระผู้สร้าง Planets and moons and suns and stars and galaxies turning in a circle is not done by accident. การที่โลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ต่างๆนะคะและกาแล็กซี่ต่างๆหมุนรอบตัวเองไม่ได้เกิดขึ้นเองนะคะ What makes up the Atma, what people on Earth call soul, without knowing the first thing about what it is, has structure and shape, but it isn't made of molecules or atoms or protons or neutrons or DNA. It isn't atomic explosions. It's not the explosions on the sun. ที่เราเรียกกันว่าแอดมานะคะคนบนโลกอาจจะยังไม่รู้ว่าในแอดมาเองเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีโครงสร้างต่างๆอยู่นะคะซึ่งต่างจากก็คือเหมือนกับดวงดาวดวงจันทร์ต่างๆเนี่ยเขาก็มีโครงสร้างของเขาอยู่นะคะ What you, Pari, and I, and other and master teachers are, and beings from other worlds, the Atmas that run animals, they all are made of an energy that comes from far beyond what people on Earth call the void. ซึ่งเราทุกคนแพริสก็อตนะคะหรือทุกๆคนเลยนะคะเราเองก็ได้รับพลังงานจากซอสนะคะที่อยู่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปเพื่อมาใช้รันร่างกายนี้ It's important for you to know this, to remember it, to accept it, to let yourself know, so that you can have a great experience with secondary implant removal. เรื่องนี้สำคัญนะคะที่คุณปิญญดาควรจะต้องรู้เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เรารู้เพื่อเตรียมตัวและเข้าใจและยอมรับมันก่อนที่จะมีการเอาอิมพลานต์ออก There are three basic secondary implants that surround the energy field that surrounds the outer layer of the Atma. It's not in the Atma itself. ตัวอิมพลานต์มี3ตัวนะคะที่อยู่ในสนามพลังงานรอบๆแอดมาไม่ได้อยู่ในแอดมา The beings that remove implants, I've introduced two couples, part of the Galactic Alliance, humans, a little bit larger eyes than humans on Earth, who are looking to be about 36 years old, but they're many hundreds of years old in their own bodies. บีอิงที่สกอตแนะนำให้เรารู้จักนะคะมี4คนหรือ2คู่นะคะพวกเขาไม่ได้มาจากโลกดวงตากลมโตกว่าแล้วก็สูงประมาณ36ฟุตนะคะแต่จริงๆแล้วเขาดูเหมือนอยู่36แต่จริงๆแล้วอายุหลายร้อยปีแล้วนะคะ They have four-stranded DNA, not two like people on Earth. เพราะเขามี DNA 4 สายไม่ใช่2 สายเหมือนคนบนโลก What is called the telomere on the DNA on the each end of the twin-stranded DNA of people on Earth shrinks every time the cells divide. In more advanced races, it does not. ที่เรารู้กันว่าเทโลเมียร์ที่อยู่ใน DNA นะคะตัวสุดท้ายเนี่ยเวลาที่เซลล์มันมีการขยายมีการงอกใหม่ตัวเทโลเมียร์เนี่ยมันจะหดลงนะคะของคนบนโลกแต่ของต่างดาวเขาไม่มีการหดสั้นลง It's just higher, more evolved science. They could live thousands of years in one body. โดยเขาใช้วิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้ากว่าของเรานะคะทำให้เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นพันปี This is something you once knew long ago as well.
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณปิยดาเองก็เคยรู้มานานเมื่อนานมาแล้ว Let the body go to sleep, but you stay awake. ปล่อยให้ร่างกายเราหลับนะคะแต่ว่าแอดมาของคุณปิยดาคือตื่นแล้วนะคะฟังอยู่ Be aware. You're not the body going to ใช่ sleep. You are something separate from it. ขอให้ได้รู้นะคะว่าเราเองก็คือร่างกายเรากำลังเหมือนกันอยู่ในภาวะทรานส์แต่ว่าเราตัวตนของเราไม่ได้หลับนะคะ I'm sharing this with you because everybody on earth, terrorists, the worst people, murderers and killers and lovers and good people and bad people, all know leave their body every night when they put it to sleep. They all know how to do it, but they don't know what they're doing. ที่บอกให้ฟังนี้นะคะเพราะคนบนโลกทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นนักฆ่าคนรักกันหรือว่าคนทุกคนประชาชนคนบนโลกเราทำแบบนี้กันทุกคืนนะคะแต่เราไม่รู้เลยว่าเราทำกันได้ยังไงเราทำกันแบบไหน How ironic that people can do something so masterful as run at a distance a physical body and brain and not even know how they're doing it. มันน่าขำดีนะคะว่าคน อย่างบางคนเนี่ยเขาสามารถที่จะวิ่งได้ไประยะทางไกลๆมากควบคุมร่างกายให้ไปไกลๆได้แต่เขาไม่รู้ว่าเขาสั่งให้ร่างกายวิ่งไปไกลๆได้ยังไง When we visualize something, it is not coming from the human brain. เมื่อเราคิดหรือเห็นภาพต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นจากในสมอง It is coming from the white core of the Atma, you, the spherical being running that body. That's where imagination comes from. แต่มาจากคอของเรานะคะก็คืออยู่ที่แอตมาของเรานั่นแหละค่ะเป็นการที่จินตนาการส่งมาจากตรงนั้น When you imagine going to the store on earth, your body follows where you imagine, and you end up at the store. เมื่อเราคิดหรือจินตนาการจะไปซื้อของที่ร้านนะคะเราก็จะพาร่างกายของเราไปที่ร้านนั้น When you visualize or imagine being out in space with Torellian and the rest of us, it's the same thing. But if you're never taught to do this growing up by anyone, why would you be comfortable with or know how to do it when you're adult? You wouldn't. ในการจินตนาการนะคะหรือว่าเห็นเป็นภาพคิดต้องเป็นภาพว่าตอนนี้เรามาอยู่กับทรเรียนแล้วเราอยู่กับบีอิงต่างๆเหล่านี้นะคะจริงๆเราทำแบบเดียวกันแล้วที่เราคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านค้าแต่เราไม่เคยใครมาสอนเราก็เลยไม่รู้เราต้องทำต้องทำยังไง We go through a very natural, effortless process to be beyond, to be aware we are not the body, and then to go with friends from beyond Earth, out in space, where that hue out there has no negative nature that can be programmed into it. None. เราทำความเข้าใจตรงนี้นะคะแล้วก็ทำให้ได้เป็นธรรมชาติได้เป็นปกตินะคะแล้วเราก็จะออกเจอนี้ไปกับบีอิงต่างๆซึ่งเขาสามารถทำตรงนี้ได้นะคะอย่างง่ายๆเลย The pure hue out in space that appears black in a Space Hubble telescope image is white golden light everywhere. There are more advanced scientists on Earth today that know that void out there has no oxygen, but it's packed full of another kind of energy. ความดำมืดของอวกาศนะคะที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยนะคะตอนนี้นักวิทยาศาสตร์บนโลกของเรารู้แล้วว่าในอวกาศไม่มีออกซิเจนนะคะแต่มันอัดแน่นไปด้วยพลังงาน In the CERN Super Collider in Switzerland, they send particles near the speed of light in supermagnets in a big circle and crash them into each other. Then they can see what's behind matter, energy, space, and time, and molecules and atoms. There's something else there. ในการทดลองที่เซิร์นนะคะที่มีการทดลองที่ยิงอะไรกันเพื่อด้วยความเร็วของความเร็วของแสงอะไรประมาณแบบนี้นะคะทีนี้พวกเขาหลังจากที่ได้มีการระเบิดชนกันของอะตอมต่างๆเหล่านี้ทำให้เขาเข้าใจว่ามีพลังงานอื่นที่อยู่เบื้องหลังพลังงานตรงนี้อยู่ That energy does not follow the laws of physics as it's known on Earth. ซึ่งพลังงานนี้นะคะต่างจากพลังงานของฟิสิกส์ของทางโลกเรา They know that is another kind of energy that's supporting everything. All that huge area out there that little galaxies float in. That's what people pray to. They call it divine spirit. But there's a greater understanding of what it is and how to work with it than just belief. ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้นะคะก็ได้รู้แล้วล่ะค่ะว่าพลังงานของพระผู้สร้างก็คือเป็นพลังงานที่ทำให้ทุกอย่างที่กาแล็กซี่หมุนรอบอยู่ได้นะคะเป็นพลังงานเดียวที่เราเรียกพลังงานของพระเจ้าที่คนบนโลกเขาเรียกอะไรสวดมนต์อ้อนวอนกัน Faith and belief in something wondrous beyond us is good, but it should lead to direct knowing experience.
ความเชื่อและศรัทธาเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่าควรจะนำไปสู่การมีประสบการณ์ตรง And this is what this work is about, direct knowing experience. นี่คืองานนี้นะโดยตรงนะคะก็คือเป็นการมีประสบการณ์ตรงด้วยการรู้ด้วยตัวเอง It took most of this entire lifetime not only to write the books that I've published, but I had help from Torellian and many other beings in order to make them doorways, conduits of the pure hue that's beyond earth, so it can help to people to remember what they were made to forget. ก็ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตของสกอตนะคะแล้วก็ได้มีการเรียนรู้กับทอร์เรียนแล้วก็อีกหลายบีอิงนะคะเพื่อมาช่วยให้คนนะได้จดจำได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ลืมเลือนทุกอย่างมาอย่างยาวนานเมื่อนานมาแล้ว This one แล้วใช้แล้วใช้หนังสือThe Serious Agenda นะคะเป็นสื่อให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ this one living power out there, more vast than you can imagine, that billions of little galaxies float in, it's just huge, is an energy that advanced extraterrestrials understand clearly how to work with it properly. พลังงานของการดำรงอยู่อันกว้างใหญ่ไพศาลนี้นะคะที่ทำให้กาแล็กซีเป็นพันล้านกาแล็กซีเนี่ยลอยอยู่ได้นะคะซึ่งต่างดาวต่างมิติเนี่ยที่เขาวิวัฒน์กันมากๆแล้วเนี่ยเขาสามารถใช้พลังการความรู้ทำงานกับพลังงานที่อยู่ได้ On Earth, the most advanced classified scientists call this zero point or toroidal energy, the energy of the universe. They know it's there. นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานกับคลาสสิฟายนะคะเขาเรียกพลังงานนี้ว่า zero point energy นะคะซึ่งเขารู้ว่าพลังงานนี้มีอยู่จริง But they don't know what it is or how to work with it, not yet. แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าพลังงานนี้คืออะไรและต้องทำงานกับพลังงานนี้ยังไง So as we begin this journey to be out in space with Torellian and other people, I'm going to send out the hue on a different tonal levels to open doorways all the way up past the void, and then certain beings from beyond the void will join us in this secondary implant removal experience. เดี๋ยวสกอตนะคะจะเเราจะเริ่มการออกเจอร์นี่กันเอา remove implant กันนะคะโดยการเริ่มส่งฮิวเพื่อเชื่อมต่อไปอย่างมิติต่างๆแล้วขึ้นไปยังดินแดนของความว่างเพื่อให้บีอิงต่างๆที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างเนี่ยนะคะได้ลงมาออกเจอร์นี่ในการเอา implant ออกครั้งนี้ด้วย When you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life, whatever they are, person, place, or thing, all that's required is that you imagine something that makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่เรารักเคารพนะคะหรืออะไรก็ได้นะคะเป็นดอกไม้เป็นสิ่งของเป็นสัตว์อะไรก็ได้ว่าเรานึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มได้ In this context, the pure hue coming from far beyond the lower worlds of time and space, out in space, connects it directly to you. เป็นการเชื่อมต่อดึงเอาพลังงานของฮิวนะคะมาเชื่อมต่อตรงถึงตัวเราเลย So when you have the courage to step forward as you have done so now, despite being implanted, this means that as an Atman, you've always had mastery over negative things, but you've been intimidated and made to fear and afraid to understand and remember it. ซึ่งคุณปิญญดาเนี่ยนะคะมีความกล้าที่ทำให้มาเอา secondary implant ออกในวันนี้ได้ถึงแม้ว่าจะมีตัว implant ตัวนี้ทำให้เราเกิดความกลัวตายอะไรต่างๆนะคะแต่เราก็ยังเอาตัวเราเองออกมาได้เพราะ atma ของเราสามารถเอาชนะความกลัวทำทุกอย่างได้ Understand this was done to you long before you found yourself in a body on earth with no memory. ขอให้เข้าใจนะคะไอตัว implant เนี่ยถูกฝังเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกนี้ที่ทำให้เราจำอะไรกันไม่ได้ I'm going to send out these hues now, and then we'll go on a journey to get this done. แล้วสกอตจะเริ่มส่งฮิวนะคะแล้วเราจะได้ออกเจอร์นี่เพื่อทำเอา implant ออกให้เสร็จ
I'm doing this, Ambassador Trillian, other master teachers are doing it with me. But understand, they are not on Earth. They're not in Earth's atmosphere. They're outside of it, where no negative nature exists. ตอนที่สกอตส่งคิวนะคะทอร์เรียนกับมาสเตอร์บีอิงอื่นๆเขาก็ร่วมส่งด้วยนะคะตอนนี้เราไม่ได้อยู่กันในโลกนะคะแต่เราอยู่ในอวกาศในความว่างที่ในอวกาศที่ไม่มีพลังงานลบใดๆอยู่เลย Shantiel and Tonaltiel, a man and a woman, and Dontam and Lamtam are two couples from other worlds that work in the Galactic Alliance, also master teachers. จอนทิวโทนูทิวดอนเทียมดันเทียมนะคะทั้งคู่มาจากดาวอื่นนะคะและทั้งคู่ก็เป็นทำงานอยู่กับพันธมิตรกาแล็กติกแล้วก็เป็นมาสเตอร์บีอิงด้วย And these are the two couples I've introduced to people on Earth, but there are many more that are capable of freeing and helping other people on Earth. บีอิงสองคู่นี้นะคะที่สกอตแนะนำให้คนบนโลกได้รู้จักแต่ยังมีอีกหลายมาสเตอร์บีอิงนะคะที่เรายังไม่ได้รู้จักกันเลย Shantiel and Tonaltiel, about 6 feet tall with long hair to their shoulders in a Galactic Alliance single-piece form-fitting uniform, are standing beside you, showing you a pure energy body that looks human, about 36. จอนทิวโทนูทิวนะคะความสูงประมาณ6 ฟุตผมยาวประบ่านะคะใส่ชุดกาแล็กติกแล้วก็อยู่ข้างๆคุณใส่ชุดกาแล็กติกที่เป็นชุดเดียวติดกันนะคะตอนนี้ยืนอยู่ข้างๆแล้วก็ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของเขาอยู่ข้างๆคุณปิญญดา When you look above their bodies standing beside you, you are the Atma looking at them, not your brain, that's turned off. And you see that there is a spherical being hovering above the forms they choose to show you. อันนี้คุณปิญญดาเอาจากแอตมาของตัวเองนะคะมองไปยังเขาทั้งสองคนแล้วก็เห็นแอตมาของทั้งสองคนลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของเขาทั้งสองคน Then you realize you're looking at them as a spherical being. You can see them both at the same time to each side of you. And you have this 36-year-old perfect flawless woman body, beautiful, trim, that you're showing them in front of you. คุณพิญญดาใช้แอตมามองจากแอตมาตัวเองนะคะเห็นทั้งคู่เนี่ยพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน และคุณปิญญดาเองก็มีร่างกายทางพลังงานที่อยู่ด้านหน้าแอตมามานิดหนึ่งนะคะเป็นร่างกายประมาณ36 ปีหุ่นกระชับสมส่วนนะคะเป็นแสง This is something you know how to always known how to do, but fear, subconsciously implanted fear, has kept you terrorized from being able to do what you know how to do. Shantiel and Tonaltiel, part of their service is to keep the secondary and primary implants turned off for this journey for your benefit. จริงๆแล้วในการทำแบบนี้นะคะการมีร่างกายทางพลังงานแบบนี้เราทำกันได้มาก่อนลืมแล้วนะคะแต่เป็นเพราะความกลัวทำให้เราลืมเราคิดว่าเราทำไม่ได้นะคะในเวลานี้นะคะชอนทิวกับโทนูทิวเขาปิดตัว secondary implant กับ primary implant ให้นะคะเพื่อออกเดินนี้ต่อไป These beings cannot be intimidated or controlled by selfish people on Earth for any purpose. They are way beyond that. ทั้งคู่นะคะทั้งชอนทิวโทนูทิวไม่มีใครบนโลกสามารถจะไปสั่งการควบคุมอะไรพวกเขาได้เลยนะคะพวกเขาเหนือก้าวล้ำกว่าคนบนโลกมาก They do what they do of free will. Understand, they do not have subconscious minds at all. สิ่งที่เขาทำนะคะเป็นฟรีวิลแล้วพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกใดๆเลย They have photographic memories. They're telepathic. So are you. พวกเขามีความทรงจำที่เป็นเหมือนกับเป็นภาพนะคะแล้วก็สามารถสื่อสารกันระหว่างทางจิตกับตรงได้เลยเราเองก็ทำได้เหมือนกัน I'm not talking about their brain and body. That's on a ship asleep. We'll get into that. เราไม่ได้พูดถึงร่างกายและสมองนะคะที่อยู่ในยานนะคะเดี๋ยวเราค่อยพูดที่หลังเรื่องนั้น These beings who have been well trained are 200 to 300, 350 years old compared to an Earth person. By the time they're 10, they have the equivalent of 10 PhDs to a person on Earth. ทั้งคู่นี้นะคะมีอายุประมาณ250 ถึง 350 ปีถ้าเทียบกับอายุบนโลกแต่ในตอนที่พวกเขาอายุ10 ขวบเนี่ยเหมือนกับพวกเขาจบปริญญาเอก10 ใบ These beings, many out in space and other worlds, don't even deal with money. The things that motivate people on Earth do not motivate them. ทั้งคู่นี้นะคะหรือบีอิงอื่นๆที่อยู่ในอากาศหรือดาวอื่นโลกอื่นเนี่ยนะคะพวกเขาไม่ได้มีแรงจูงใจจากการทำเงินนะคะพวกเขาไม่ได้ใช้เงินเลย
Suddenly be aware of that you are at 10,000 meters in the atmosphere, hovering there, looking down through the roof of where you live at your body sitting there. And Chantel and Tonal are still beside you at 10,000 meters. ตอนนี้นะคะคุณปิญญดามารู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่10,000 เมตรแล้วนะคะแล้วมองกลับมาทะลุเพดานหลังคามาแล้วเห็นตัวเองนั่งอยู่ที่ห้องที่บ้านนะคะชอนเทียวกับโทนเทียวก็ขึ้นมาอยู่ที่10,000 เมตรกับคุณปิญญดาด้วย You can see all around you, and you can see down through the roof, and you are a spherical being hovering in both places at the same time. คุณปิญญดามองไปรอบๆนะคะแล้วก็มองกลับลงมาก็เห็นตัวเองลอยอยู่ที่เพดานห้องเหนือร่างกายตัวเองเราอยู่ทั้งสองที่พร้อมกัน As a spherical being, you have multidimensional capabilities. แอดมานะคะหรือว่าพลังงานทรงกลมของพวกเราสามารถอยู่ได้ทุกมิติเลย And then suddenly you are in space, standing in a circle around Ambassador Trillian, looking down on Earth with its polar ice caps, blue oceans, brown land masses, and a barren moon that orbits the planet without turning on its axis. และคุณปิญญดาก็ตอนนี้ก็คือมาอยู่ในอวกาศนะคะลอยอยู่ตรงมีโทรเลียนเป็นจุดกลางนะคะแล้วก็มีบีอิงอื่นอยู่รอบๆล้อมรอบนะคะแล้วเราก็เห็นโลกของเราเห็นภูเขาเห็นขั้วน้ำแข็งเห็นมหาสมุทรนะคะและเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองหมุนรอบโลกอยู่ If you look at a Space Hubble telescope image, this all looks black to you. ในอวกาศที่เรามองไปรอบๆนะคะเราอาจจะบางคนอาจจะเห็นมันเป็นความดำมืด But as the atma that can see way beyond the frequencies limited to human eyes, this appears like a white golden light, not black, everywhere. Galaxies and stars are floating in it. แต่แอดมานะคะเราสามารถเห็นทุกอย่างเราจะเห็นไอ้ความดำมืดแต่จริงแล้วเป็นแสงสีขาวทองไปทุกที่เต็มไปทุกที่เลยนะคะแล้วก็มีดวงดาวต่างๆเนี่ยลอยอยู่ในสนามพลังงานนี้สีขาวทอง Trillian's showing you his energy looking body that looks human, about 18 feet tall, about 36, light white gown on covering his body, long blonde hair down slightly curvy down to his shoulders, big blue eyes, slightly pointed ears. He's got his two thumbs up with a golden sphere of light glowing around his hands. ทอร์เรียนนะคะก็คือยืนอยู่แสดงร่างกายทางพลังงานให้เห็นสูงประมาณ18 ฟุตผมบลอนด์ยาวนะคะดวงตากลมโตใส่ชุดกราวกล่อมเท้านะคะไม่ได้สวมรองเท้าแล้วก็มีพลังงานส่งมาที่มือของเขาที่เป็นนิ้วโป้งยกขึ้นมาทั้ง2 นิ้ว If you look above that body form he's showing you, you'll see this big spherical being, this atma that is Ambassador Trillian. มองขึ้นไปเหนือร่างกายทางพลังงานของ Ambassador Trillian นะคะนั่นคือแอดมาขนาดใหญ่นั่นแหละค่ะตัวตนที่แท้จริงของ Trillian. Chantiel and Tonaltiel are standing to each side of you. I'm further to the right, Pari to the left. There are several master teachers here in a circle out in space that appear to have human bodies standing there. ตอนนี้อยู่ในอวกาศกันนะคะแพรสกอตอยู่ด้านขวาแพรรี่อยู่ทางด้านซ้ายขยับออกมาไกลหน่อยนะคะแล้วรอบๆก็มีมาสเตอร์บีอิงจำนวนหนึ่งนะคะยืนรอบๆอยู่ตรงนั้นก็คือมองดูอยู่ Ramu is there towards Earth. Opelum's further away towards space. Etta and Din are hovering above Ambassador Trillian's head, up above the sphere that he is, the Atma. And higher up is a being named Satnam. And up above that you see an opening vortex whirling. And you see a long snow-covered mountain range on the other side of that vortex. ตรงนี้นะคะคุณปิญญดาจะเห็นมาสเตอร์รามูอยู่ทางฝั่งโลกมาสเตอร์โอคาลัมอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะแล้วมีเอทธาเดนลอยอยู่เหนือแอตมาของทอร์เรียนแล้วเหนือเอทธาเดนขึ้นไปก็คือซัดน้ำเหนือซัดดำขึ้นไปเราก็จะเห็นเหมือนเป็นช่องพลังงานเป็นวอร์เท็กซ์นะคะด้านบนเหมือนมีช่องเปิดอยู่แล้วก็เห็นเป็นทิวเขาอยู่นะคะ When you look out in space from where you're standing, first look up. Now you have a body form that looks human with eyes, and so you can objectively see what's about to happen to the Atma you are, that spherical being you are. คุณปิญญดาก็คือใช้ร่างกายทางพลังงานซึ่งเรามีความสามารถในการสัมผัสหรือเห็นทุกอย่างได้นะคะมองขึ้นไปที่แอตมานะคะเพราะว่าเราจะสามารถเห็นได้ทุกอย่าง Around the Atma you are,
You are in the Atma looking down at your body, looking up at yourself. There's a field of energy, very large. It comes out the North Pole of the Atma and comes in the South Pole, just like the electromagnetic field that surrounds the planet Earth. ก็คุณปิญญาดาใช้ร่างกายทางพลังงานมองดูอัตมาและอัตมาก็มองร่างกายทางพลังงานของเรานะคะที่อัตมาของเรามีสนามพลังงานใหญ่ๆอยู่นะคะส่งมาจากด้านขั้วเหนือแล้วส่งออกมาด้านข้างกลับเข้าไปยังที่ขั้วใต้ The same field of energy is around Turelian, around the Atma. It's also around that body form he's showing you and around yours. แล้วก็สนามพลังงานนี้นะคะก็อยู่รอบๆแอตมาของเทอร์เรียนเหมือนกันแล้วก็อยู่รอบๆร่างกายทางพลังงานของเขาเหมือนกันเราก็มีแบบนี้เหมือนกัน Chantal and Tonital are pointing out in space. And out in space you see a ship hovering there about 30 feet across, disc-shaped. 3 semi-ferric pods on the bottom. A blue anti-gravitic light around it. You can see right through this blue-gray metallic hull because you're an Atma. จอห์นทิวโทนทิวชี้ไปที่ยานนะคะที่อยู่ไกลไปนิดนึงนะคะเห็นว่ายานขนาด30ฟุตนะคะที่ใต้ยานมันเป็นเหมือนกับเป็นลูกครึ่งวงกลมสามเหลี่ยมประกบกันยื่นออกมานะคะแล้วก็รอบๆตัวยานก็คือเป็นแสงสีฟ้าอ่อนเป็นเรื่องของแรงต้านแรงโน้มถ่วงนะคะแล้วตัวยานเนี่ยเป็นเหมือนเมทัลลิกสีดอกบลูน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินเทา There are 4 couples on that ship. 3 couples are standing beside a semicircular control console with faceted luminous crystal controls they're touching. In the back, on a lounge, sitting down, are 2 people, a man and a woman, with their heads to their chest, apparently asleep. ในยานนะคะเราสามารถมองทะลุยานได้ในยานมีคู่สามีภรรยา3คู่ยืนอยู่ข้างๆตัวคอนโซลที่เป็นคริสตัลนะคะและในนั้นก็จะมีคริสตัลเป็นสีเนี่ยส่องแสงอยู่พวกเขากำลังใช้มือและกดปุ่มต่างๆอยู่ด้านหลังยานจะเห็นคู่สามีภรรยานั่งเหมือนเอาศีรษะประกบหน้าอกอยู่นะคะเหมือนเขากำลังหลับ And then you realize that Chantal and Tonatiel standing beside you, showing this human form, is the couple that's asleep. They're out of their bodies on this mission to remove secondary implants from you. แล้วคุณปิญญาดาก็รู้ได้ก็รู้เลยนะคะว่าตอนคนที่มายืนข้างๆคุณปิญญาดาที่เป็นร่างกายทางพลังงานนะก็คือชอนทิวกับโทนทิวที่มีร่างกายอยู่ในยานเขาออกมาทำแบบนี้เพื่อมาช่วยเอา secondary implant ออกให้ In that huge field that surrounds the outside outer layer of the Atma, it's not in the Atma, are a triangular positioned 3 oval-shaped lights that are connected through that field. They don't go through the Atma. ในสนามพลังงานรอบๆแอตมาไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะจะมีตัวที่เป็นแสงวงรี3จุดอยู่ที่วางเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะอยู่ในสนามพลังงานตรงนั้น It's impossible to implant or do anything of a negative nature inside the Atma itself. It's not made of matter, energy, space, and time. It's not molecules. It's not atoms. ไม่มีอะไรเอาไปฝังในแอตมาในตัวตนที่แท้จริงของเราได้นะคะเพราะในแอตมาไม่ได้สร้างจากพลังงานนิวเคลียร์พลังงานอะตอมหรือโมเลกุลใดๆเลยเป็นพลังงานที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยฝังอะไรไม่ได้ In your case, they're positioned. If the white core of your being is here, there's the golden outer layer. There's huge electromagnetic field. They're about 2/3 of the way out in that field, right extending from the, say, divide the Atma in half, and it's right on the equator. One on the left, one on the right, and one higher up above in that electromagnetic field. จะมีอยู่3จุดนะคะก็คือว่าแอตมาของเราแบ่งเหมือนกับเป็นเส้นศูนย์เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะคะนั่นคือแอตมาของเราแล้วพอจากแอตมาของเราข้างรอบๆเนี่ยก็คือจะเป็นสนามพลังงานไอ้ตัว implant 3 อันตรงเนี้ยมันจะถูกฝังในสนามพลังงานเศษ2/3ในสนามพลังงานทั้งด้านซ้ายด้านขวาในตรงแถบเส้นศูนย์ประมาณเส้นศูนย์กลางของเรานะคะแล้วอันนึงคืออยู่ด้านบนคือด้านเหนือ Chantal and Toltel are escorting you over to the one on the left side. They move right up into your field of energy, which is the white golden light moving around pole to pole around the outside of your Atma. And they're reaching in. Chantal reaches in, and this thing gets attracted to his hand, and he lifts this thing out about a foot wide and shows it in front of your face.
ทั้งคู่นะคะชอนทิวกับโทนทิวไปเอาไปเอาอันที่อยู่ทางฝั่งซ้ายออกมาก่อนในสนามพลังงานนะคะที่อยู่รอบๆแอตมานะคะแล้วก็ชอนทิวเนี่ยใช้มือของเขาเข้าไปหยิบไอ้ตัวแอตมาออกมาหยิบตัวอิมแพลนเนี่ยออกมารู้สึกว่ามันติดอยู่กับมือของเขาเลยนะคะแล้วก็มาโชว์ให้คุณอภิญญดาดู Tunnel Teal puts her hand in and activates it. And it's a beautiful scene. And you're going to be able to, I'm going to describe it for you. แล้วโทนูทิวก็ใช้มือของเขาเหมือนกับเป็นการเปิดให้ภาพนี้ทำงานนะคะเดี๋ยวสก็จะบรรยายให้ฟังว่าคืออะไร There's a blue-green ocean. You're out in the middle of it. It has glowing light about a foot above it. And you've landed a ship that's floating just above the waves. And an oval door opens in the side of this craft, 60 feet wide. And you come out in a very slim swimsuit and dive into this water right from the ship. ในภาพนี้นะคะเป็นมหาสมุทรสีน้ำเงินเขียวนะคะแล้วก็คุณปิญญดาเนี่ยอยู่บนยานที่ขนาดประมาณ60ฟุตนะคะแล้วเหมือนกับคุณปิญญดาเนี่ยแล้วที่น้ำทะเลเนี่ยน้ำทะเลเนี่ยมันมีแสงที่ส่องขึ้นมาประมาณเป็นฟุตนะคะแล้วคุณปิญญดาก็คือว่ากระโดดลงจากยานลงมาว่ายน้ำเลยนะคะโดยยานนี้ลอยอยู่เหนือน้ำนะคะ Things that look like dolphins and a whale swims by and they begin to speak to you. I mean, you can hear them mind to mind. You're telepathic. They're intelligent. You can see an Atma hovering above them. You are hovering above this alien body, this human woman form, about 30 years old. ตอนที่เราลงไปในน้ำเนี่ยนะคะเราว่ายน้ำมีปลาโลมากับปลาวาฬมาว่ายน้ำข้างๆก็คือพูดคุยกันเราจะเข้าใจภาษากันแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขาด้วยนะคะแล้วคุณปิญญดาตอนนี้คืออายุประมาณ30ปีนะ There's nothing wrong with this life. It was a long time ago. It was not on Earth, and there's no negative nature in it. It's what's been ไม่มีอะไร it's what's been put behind it that you don't want there. ภาพนี้ไม่ได้เป็นภาพอะไรที่มีปัญหาหรืออะไรเลยนะคะแต่ว่าไอ้สิ่งที่มาเอาแกรนมาที่มาถูกฝังติดไว้กับใต้ภาพนี้แหละค่ะที่คือเป็นปัญหา Terror, torture, death, and intimidation, like, we'll kill you again if you remember. This is artificial. What these things are that's behind this beautiful scene that's been used against you, they're all negative, but they're not your ความ experience. ตายการขู่ฆ่าตายอย่างทรมานที่จะพยายามจดจำให้ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะมันเป็นโปรแกรมที่ฝังเอาไว้ใต้ภาพอันสวยงามนี้นะคะและไม่ใช่ประสบการณ์ใดๆของคุณพิญญดาเลย They're artificially implanted, they aren't yours. มันเป็นโปรแกรมที่ฝังเอาไว้นะเป็นโปรแกรมประดิษฐ์ที่ฝังเอาไว้ไม่ใช่โปรแกรมของคุณพิญญดา We don't care what's in it, they're not yours anyway. เราไม่ต้องไปสนใจโปรแกรมนั้นนะคะเพราะไม่ใช่ประสบการณ์จริงของเรา Tunnel Teal is simply spinning it around in a circle with her finger. And then it disintegrates into the white golden light that surrounds us. โดนัลด์ทิวนะคะเขาหมุนผ้าตัววงรีที่เป็นผ้าแสงนะคะหมุนจนอันตรธานหายไปนะคะ And they start giggling because it's very uplifting. When that energy becomes the hue around us, it releases a lot of energy. So it's very beneficial to you. แล้วพวกเขาก็เริ่มหัวเราะนะคะเหมือนกับเป็นการหัวเราะเฉลิมฉลองที่ทำปลดช่วยคุณปิญญดาปลดปล่อยให้เป็นอิสระนะคะ The hole where this thing was taken out of is already smoothed over. There's nothing there now. รอยตัวที่อิมแพลนตัวนี้อยู่นะคะตอนนี้คือถูกปรับให้เรียบแล้วนะคะเคลียร์แล้ว Now they're moving you over to the implant, this oval white light that looks attractive, over to the right side of this field that surrounds the outside of the atma. ตอนนี้ทั้งคู่นะคะเขาเลื่อนไปเอาตัวอิมแพลนที่เป็นรูปวงรีที่เป็นแสงและดูเหมือนกับจะสวยงามทางด้านอยู่ในสนามพลังงานอันตัวที่อยู่ทางขวามือ Tunnel Teal is reaching in and lifting it out just like Shan Teal, and they're holding it up in their hands and putting it up in front of your face. Remember, you're the Atma hovering above this human form that looks like you, about 36.
แล้ว tonal tilt นะคะเขาก็ไปเอาตัว implant อยู่ด้านฝั่งขวาเนี่ยเอาออกมาจากสนามพลังงานมาให้คุณปิญญดาดูนะคะซึ่งเอาออกมาจากตัว ATMA ออกมาจาก ATMA นะคะให้มาดู And then you begin to be drawn to look inside it, and images turn on within this like a hologram. แล้วคุณปิญญดาเหมือนกับถูกดูดไปให้ดูภาพนี้นะคะเหมือนเป็นภาพโฮโลแกรม You're walking down a staircase in a circle that goes down the trunk of a very gigantic, huge tree. คุณพิญญดากำลังเดินลงบันไดนะคะบันไดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นวงกลมนะคะวนอยู่บนต้นไม้อะเป็นกับบันไดที่เดินลงมาจากต้นไม้นะคะต้นไม้ต้นใหญ่เลย When you look up, this tree goes up over a mile, and there's palm fronds on it that stretch out and connect to other trees like a canopy a mile up in the air. คุณปิญญดาเงยหน้าขึ้นมองนะคะคือต้นไม้น่ะเป็นตัวคือสูงใหญ่ยาวมากเลยนะคะเป็นไมล์เลยนะคะแล้วก็คือกิ่งก้านสาขาเนี่ยมันก็คือเขาเรียกอะไรคะมาชนกันจนแบบแตกเหมือนกับเป็นแบบผืนแผ่นดินได้เลยนะ And you're stepping off this crystal-like staircase and walking through lavender grass in between orchard trees that have these pear-shaped, multicolored fruits hanging from them. แล้วคุณพิยดาก็เดินลงมาจากบันไดที่เป็นคริสตัลนะคะเดินลงมาตรงหญ้าที่เป็นสีม่วงๆนะคะแล้วตรงบริเวณนั้นก็คือเราก็จะเห็นแบบผลไม้ที่เป็นเหมือนเป็นคริสตัลนะคะ When you realize you're looking at yourself as an Atma watching this scene from another world, you appear to be about 16 years old, but you have long brown hair to your shoulder, you have slightly pale green skin, but you're actually several hundred years old. ในภาพนี้นะคะให้ใช้แอตมาของตัวเราที่อยู่ในภาพนะคะมองลงมาเห็นตัวเองผมยาวสีน้ำตาลประบาดแล้วผิวเป็นสีเขียวนะคะอายุประมาณ 200-300 ปี See, these are scenes that are part of your past, but they're beautiful. If you had found them by accident or woke them up somehow and they were no longer subconscious, you would not want to get rid of them. ภาพที่เป็นภาพถ้าเกิดว่าคุณปิญญดาบังเอิญมาเจอเองเห็นเองเนี่ยนะคะเราจะไม่อยากกำจัดมันทิ้งเพราะมันเป็นภาพส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราเคยใช้มา These were good experiences long ago you were made to forget because the terror that's recorded behind them by abusing science is what keeps you afraid to remember these great things. มันเป็นภาพที่สวยงามและไม่มีอะไรเสียหายนะคะแต่ว่าการใช้เทคโนโลยีโดยฝ่ายต่างดาวที่ไม่ดีเนี่ยก็คือใช้เป็นโปรแกรมไปฝังไว้ใต้ภาพนี้ทำให้เราเกิดความกลัวและจำอะไรไม่ได้ Understand, there's not a human being on Earth, and most plant and animal life did not evolve on that planet's atmosphere in the first place. พอให้รู้และเข้าใจนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นคนต้นไม้หรือสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้วิวัฒน์กันมาจากโลกใบนี้ All the races represented on Earth, it's not possible for one planet, one atmosphere, and one sun to produce so many kinds of variations of human being. They all come from different world systems long ago. มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่ดาวโลกของเราที่มีระบบดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ดวงเดียวจะสามารถมีเผ่าพันธุ์หลากหลายได้อยู่บนโลกของเราใบนี้ใบเดียวนะคะก็คือต้องมีการนำมาจากดวงดาวต่างๆเนี่ยเมื่อนานมาแล้วมายังโลกของเรามีการเดินทางมายังโลกของเรา Chantal and Tonja are now, and you're moving up in space through this golden white light up to this other one that's up near the top of this electromagnetic field. Not in the North Pole of it, up near the top. ตอนนี้นะคะชอนทิวโทนทิวเขาก็ไปอันตัวที่ตัว implant วงรีสีเป็นแสงนะคะตรงที่อยู่ทางด้านเหนือ At this time, Chantal and Tonal are taking your two hands made of energy, right? Look human, putting their palms under yours and helping you to move into this field and lift this white spherical light out so you can see what's in it. ชอนทิวกับโทนทิวเขาให้คุณพิญญดาเอามือของตัวเองเข้าไปจับตัววงแสงวงเรนี้นะคะพวกเขาทั้งสองใช้มือจับมือ
คืออยู่ใต้มือของเราอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เอาดึงออกมาจากดึงออกมาจากไอ้พลังงานตรงสนามพลังงานแล้วให้คุณปิญญาดาดู You're standing in a field of what looks like a blue-green grass and beautiful stalks 4 feet high of flowers, big flowering plants. And in the distance, these blue-green forest trees surrounding two sides of mountains that go off into the distance. There's a river running like a snake into the distance towards the sun. ในภาพนี้นะคะคุณปิญญาดายืนอยู่บนหญ้าออกสีเขียวเขียวฟ้านะคันเขียวน้ำเงินนะแล้วก็มีต้นไม้คือมีลำต้นไม้ต้นสูงใหญ่มากเลยแล้วก็ด้านข้างก็คือมีเนี่ยนิ้วเขาเรียกเขาสองแนวนะคะแล้วก็มีแม่น้ำเนี่ยไหลผ่านเป็นรูปงูนะ You appear to be a woman about 35 here, but you're hundreds of years older than a person on Earth, not even approaching a third of your age. ในในในภาพนี้นะคะอายุประมาณ35 ปีถ้าแต่จริงๆในภาพนี้ก็คือน่าจะเป็น100 กว่าปีนะคะ You are an Atma. You can see yourself hovering above this form. You were doing it then. It's hovering above the form you have on Earth right now. เพราะว่าเราคือแอตมานะคะเราก็สามารถจะมองเห็นร่างกายนี้นะคะของเราเองขณะเดียวกันแอตมาเราก็ยังเห็นร่างกายของเราที่นั่งอยู่บนโลกในเวลานี้ And then you begin to see what's inside this more. And you're holding out this wand. It's a long, it looks like a long, five-sided, like a quartz crystal with different rainbow color sections down it to a point. And you're waving it in the air. And you're hearing these different sounds, like musical sounds and tones. And it's making these color patterns in the air that weave in and around each other. คุณปิญญาดาเนี่ยเหมือนกับถือว่าคอร์ดยาวๆอันหนึ่งนะคะซึ่งแบบมันจะมีแถบสีต่างๆอยู่นั้นแล้วปลายคอร์ดอันนี้มันแหลมนะแล้วเราก็เหมือนกับชี้ขึ้นไปในอากาศแล้วมันก็จะส่งแสงต่างๆออกไปเนี่ยแล้วก็ออกส่งเสียงแบบเสียงเพราะๆด้วยนะคะแล้วเส้นแสงต่างๆนั้นมันก็ถักทอกันในอากาศ As a scientist in that life on that planet, far away from Earth, you were experimenting with the two aspects of the primary hue, the omnipresent energy. It produces a sound, depending on the plane you're in, and a light, and you're working harmonizing the two. ในชีวิตนี้นะคะเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดาวไหนสักดวงหนึ่งนะคะกำลังทดลองเหมือนกับว่าใช้เสียงของฮิวเข้ามาทำงานกับแสงจากไอ้ขวดตัวนี้นะคะคือทดลองได้เป็นแสงและเสียงออกมา Can you imagine what you're wearing? Can you see it? จินตนาการเห็นไหมคะว่าตัวเองใส่ชุดอะไร You've got a single form-fitting suit on, even the shoes, and there's a Galactic Alliance symbol on the right chest area of this uniform. เป็นชุดเดียวติดกันนะคะเป็นเหมือนเป็นชุดเดียวกับพันธมิตรกาแล็กติกแล้วก็มีเครื่องหมายกาแล็กติกอยู่หน้าอกขวา Silver Galaxy, four-sided golden-sided pyramid with a quartz cap and three blue stars in triangular formation above the apex. เป็นรูปสัญลักษณ์ของกาแล็กติกนะคะก็คือกาแล็กซี่สีเงินนะคะแล้วก็มีพีระมิดเป็นทองคำมีควอร์ตเป็นยอดแล้วก็ด้านเหนือพีระมิดขึ้นไปมีดวงดาว3 ดวงวางเป็นสามเหลี่ยมนะคะ Several 100,000 years ago. หลาย several hundred หลายร้อยปีมาก่อนแล้วนะคะหลายพันปีมาก่อนแล้วนะคะ So, you're a being who's been living and running bodies for billions of years and made to forget all about it, just like everybody else on Earth, for now. ก็คือแอดมาตัวตนของคุณพิญญดาเองก็มาใช้ชีวิตเป็นพันล้านปีแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราก็ลืมต่างๆเหมือนคนบนโลกนี่แหละ Shantiol and Tonaltiol's hands, one of their hands is under your palms, and they're moving it up so that you collapse your hands together, and this scene vanishes into the white golden light that surrounds us. ชอนทิวโซโนยิวเขาวางมือไว้ใต้มือของคุณปิญญดาใช่ไหมแล้วให้คุณปิญญดาเอามือประกบกันนะคะแล้วไอ้ภาพนี้ก็ค่อยการตะทานหายไป You haven't lost the experience of these journeys in those lives, but the negative element behind them is gone, and it's permanent. It cannot be reversed.
ประสบการณ์จากภาพต่างๆที่เราเคยมีมาเนี่ยนะคะมันไม่ได้หายไปไหนแต่ไอ้โปรแกรมที่ฝังไว้กับประสบการณ์หรือภาพต่างๆเนี่ยมันถูกกำจัดออกไปให้แล้วนะคะ People on Earth, if they were normal, they're not yet. There's a reason in galactic history for that. But if they were normal, they could look out into the universe walking down a street as the Atma and know this stuff while they're going into a restaurant. คนบนโลกคิดว่าตัวเองเป็นคนปกตินะคะแต่จริงๆแล้วพวกเรายังไม่ปกติถ้าเราปกติเวลาที่เราเดินจะไปซื้อร้านไปกินข้าวที่ร้านอาหารใดๆก็ตามเราสามารถจะเข้าใจหรือเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เป็นธรรมชาติเลย In that electromagnetic field that surrounds the Atma and surrounds your body on Earth, the same big field. It's not a small aura like a little close to the body with colors. It's big. And those three implants, secondary, are gone. ในสนามพลังงานขนาดใหญ่มากนะคะรอบๆแอตมาแล้วก็สนามพลังงานขนาดใหญ่รอบร่างกายที่ไม่ใช่เป็นออร่าที่เป็นแสงสีจุดจำกัดนะคะหรือที่แคบๆรอบร่างกายตัวอิมพลานต์3ตัวตอนนี้ถูกเอาออกไปแล้ว You are in the omnipresent hue out in space. It's aware of you. Is a co-creator with us. So we want to imagine good uplifting things for all life because it will fulfill or manifest whatever you imagine, good or bad. ตอนนี้คุณปิญญดาอยู่ในสนามพลังงานของฮิวนะคะแล้วก็ได้มารู้จักคุณปิญญดาแล้วก็คือเราจะมาร่วมสร้างสรรค์กันจากนี้ไปคุณปิญญดาก็จะมีความสามารถในการร่วมสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ให้ทุกสรรพสิ่ง The primary implant, what it is, contains actual death and torture and experience you went through, your own actual experience. There will come a time when you will be prepared to be able to sit in a white chair, and they're located in a number of places, and you'll be able to see what it is and make it just a memory in a safe way. ตัว primary implant นะคะตัวนั้นมันยังเป็นประสบการณ์อยู่แต่ว่าคุณปิญญดาจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะเอาออกในสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะมันมีอยู่หลายที่อยู่นะคะ Such a thing cannot be removed by any technology or any being living in the atmosphere of planet Earth because all people on Earth have subconscious minds and implants that influence and misdirect their decision making. ตัว primary implant นะคะไม่สามารถเอาออกได้จากคนบนโลกที่มีจิตใต้สำนึกที่มีความกลัวแล้วก็ไม่มีเทคโนโลยีไหนบนโลกที่จะเอา implant ตัว primary implant ออกได้ And this work is for all the people of Earth, politicians, religious leaders, everybody on Earth, the animals, the plants, the whole thing. It's for all of them because the same implantation was done to them all. งานนี้ที่เราก็ทำกันอยู่นะคะก็คือเป็นประโยชน์กับทุกคนเพื่อทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำรัฐบาลผู้นำศาสนาหรือประชาชนคนบนโลกทุกคนเพราะทุกคนก็ถูกฝัง implant เอาไว้ Terrellian's looking at you. You can hear him speak with you as a deep male voice. กาลาเดียนก็คือกำลังพูดคุยกับคุณปิญญดานะคะเป็นเสียงที่เป็นเสียงก็เรียกเสียงลึกๆฟังดูนะคะแต่ก็ไพเราะ He's telling you that every night when you're out of your body, if you call on these people you've met on this journey, do a few hues, send it out, and then ask for their assistance. They will assist you every night to be free of what's called the primary implant. กาลาเดียนบอกว่าในตอนกลางคืนนะคะก่อนนอนขอให้บอกบีอิงต่างๆที่มาออกเจอร์นี่ในวันนี้แล้วก็ส่งคิวไปประมาณสัก2-3 นาทีนะคะขอให้เขามาช่วยนะคะตอนกลางคืนแล้วพวกเขาจะเข้ามาช่วยทุกคืน This is something you must co-create through your own courage with Galactic Alliance people, with master teachers, when you're ready. สิ่งนี้นะคะเมื่อคุณปิญญดาพร้อมแล้วก็คือเราจะต้องมีความกล้าแล้วก็จะร่วมสร้างสรรค์เพื่อให้การพันธมิตรกาแล็กติกนะคะหรือบีอิงต่างๆมาสเตอร์บีอิงต่างๆเนี่ยเขามาช่วยนะคะเมื่อเราพร้อม Primary implants designed to kill your body if it was attempted to be removed at this point. primary implant ถูกออกแบบมาให้ทำให้เราเสียร่างกายได้นะคะถ้าเราพยายามเอาออกกันในเวลานี้ Of course, it will be vanished or removed when they are ready to do it. Then you'll be surrounded in a protected way. You will see these images come up. You will know it is your own experience. And then it will just become a memory.
แน่นอนว่าเราสามารถที่จะเอามันออกได้นะคะแต่เราต้องทำในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยเพื่อให้เราได้ไปรับรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นประสบการณ์จริงของเราและทำให้มันเป็นเพียงแค่ความทรงจำ In the meantime, because the secondary implants are gone that hold this in place, you'll have the choice when you experience fear of the present or future on Earth. You can choose to indulge in it out of a bad habit, or you can choose to turn away from it and turn it off. ตอนนี้ตัว secondary implant เนี่ยได้ออกไปแล้วนะคะ เมื่อเรามีเรื่องของความกลัวความกังวลหรืออะไรความทุกข์ที่เกิดจากทางโลก เราก็สามารถที่จะไม่ไปสนใจมันได้นะคะ เราเลือกที่จะไม่ไปโฟกัสตรงนั้นได้ You're going โด to ยการ find ปิด you're going to find that your IQ, your intelligence level goes way up from here. In the days and weeks that follow, you'll be able to comprehend and understand this as if you always knew it. เดี๋ยว ไม่นานจากนี้นะคะคุณพิญญดาก็จะเข้าใจเองนะคะว่าเราฉลาดขึ้นแล้วเราจะเข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดีมากๆขึ้นเลยนะ This is your experience that will come your way. นี่คือเป็นประสบการณ์ของคุณพิญญดาแล้วมันก็คือจะมาเองนะคะมาเองเรื่อย This work that I do with many beings from other worlds and other dimensions and master teachers I've worked with my whole life is that we're doing this of free will as part of a new energy moving through the solar system to bring about a different, unexpected destiny for Earth than its destruction. งานที่สกอตทำนะคะซึ่งใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตทำงานกับบีอิงต่างๆเนี่ยหลากหลายบีอิงจำนวนมากมายเลยนะคะเพื่อเป็นการนำเอาพลังงานใหม่เพื่อมาช่วยในการเปลี่ยนแปลงโลกและจักรวาลและไม่ให้โลกเนี่ยเกิดการทำลายล้างตัวเอง You find yourself back hovering above the ceiling near where you live. Chantiel and Tonalty are both right there. ตอนนี้คุณปิญญดาลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะชอนชิวโทนทิวก็ยังอยู่ข้าง There's a white golden light flowing down through all of you. It's going through the huge field around the atma. It's going through the field around you, through the pineal gland, the center of the brain. It's going out into space. It's going out into the core of the galaxy and right up the white golden light of shaft of light that runs up through the middle of it. ๆพลังงานแสงสีขาวทองนะคะก็คือส่งผ่านแอตมาสนามพลังงานรอบแอตมาแล้วก็ส่งผ่านสนามพลังงานรอบร่างกายไปที่ภายนิวเคลียร์นะคะแล้วก็ส่งพลังงานที่ส่งต่อออกไปในอวกาศแล้วก็ส่งไปที่แกนกลางกาแล็กติกนะคะแล้วก็เป็นลำแสงขึ้นไป It returns to the source. แล้วก็ส่งกลับขึ้นไปหาพระผู้สร้าง We go to other worlds and other dimensions and all the way up to the void and Satnam's realm and beyond to the U Expansion Ray Academy, which is very important when we go on the group journeys. เราจะไปกันที่ดาวอื่นนะคะมิติอื่นหรือไปเหนือดินแดนเกาะจะไปเหนือดินแดนความว่างและดินแดนของซัดนามในการออกกรุ๊ปเจอร์นี่ครั้งต่อๆไป To get the best out of these group journeys, secondary implants have to be gone. สิ่งที่ดีที่สุดนะคะในการที่จะไปออกกรุ๊ปเจอร์นี่ก็คือไอ้ตรงนี้นะคะก็คือ secondary implant ถูกเอาออกไปแล้ว For people who will not be able to be taken on one journeys like this because they're rare, they'll be able to experience this secondary and eventually primary implant removal on their journeys through the group journeys and at night when they're out of their bodies. สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้เอา secondary implant ออกแบบนี้แบบ1 ต่อ 1เนี่ยนะคะสามารถที่จะเข้าไปร่วมในกลุ่ม journey ได้เพราะว่านอกจากทำให้เราช่วยจดจำได้แล้วเนี่ยในตอนกลางคืนนะคะเราก็จะมีประสบการณ์แบบเดียวกันเวลาที่เราหลับจะมี being มาช่วยเอาออกให้ Give it a couple of days, get a cup of tea, turn off your phone, play this recording back, and you will be amazed at how much went on in it you don't remember right now. And you'll understand it as if you already always did know it. ให้เวลาตัวเอง2-3 วันแล้วกลับมาฟังวิดีโอนี้ใหม่นะคะแล้วเราจะเข้าใจเลยว่าเราจะเข้าใจอะไรได้ขึ้นมากในวันนี้เราอาจจะจำอะไรยังไม่ได้เยอะแต่อีก2-3 วันพอเรากลับมาฟังใหม่เราจะเข้าใจรู้อะไรได้มากๆขึ้นเลยนะ Secondary implants gone, your IQ, your intelligence will go way up. Your ability to comprehend comes from the awakened Atma. ตอนนี้ secondary implant เอาออกไปแล้วนะคะไอการตื่นรู้เนี่ยต่างๆการรู้การอะไรต่างๆก็คือเกิดจากการตื่นรู้ที่แอดมานะคะ When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That's a secondary implant removal journey. The มี real การเอา
นี่คือการเอา secondary implant ออกนะคะ It's a privilege for me to do this for people with Pari for a short time. It's not practical for us to continue to do one-on-one journeys for 10,000 or 10 million people. It would take us 1,000 years. But it can be done with many associates from off-world who will help the rest of the people of the planet. รู้สึกว่ารู้สึกดีนะคะที่เราได้มีโอกาสช่วยเอา implant ออกให้คนได้แบบ1 ต่อ 1แบบนี้ one on one นะคะแต่ว่าเราไม่สามารถเอาออกให้คนได้เป็นหมื่นหรือเป็นพันคนได้เพราะมันต้องใช้เวลามากๆนะคะเราต้องให้ being ต่างๆที่เขามีจำนวนมากมายเป็นคนช่วยมาเอาออกให้ I'll bring this recording to a close.